Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Horas madihita. Selama hari Minggu madihita saluna. Kurian itu hatta, tapuk kama par minggota, matang yang nahohom mahita.
Amen. Tapuji matuhatta marhite di nomor sia ayat sada rodi 2. Marhite-hite goar ni debata ama, do goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, do goar ito di porbadia na tumapalangit do tanoon. Amen. Isi do na jadi nakok tu dolo ni Jehovah, jala isi do na jadi jongjong di hajong-jongan ni habadiaw nai, hala patangan na lidang dot na iyas roha. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata pargugo na suatu dosan, amanami sa leleng-leleng na. Asini rohamdo na mga ramotihami siya na sa ilaon, rasira sa nuaing. Jala asini rohamdo na mga leho barita na uli, gabi hanguluan nami. Saya si maroham, sa ibuhay marohanami, jala leho tordim na badiay. Asa huwatu si hami sude panugum-nugum, doho pabay namu na balgay. Payam mahatam di bagasar rohanami, asa mardami jala sonak kami, jala lami baru rohanami marhiti-hiti anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangyok kamu mapatit ni debata, ima siap patik parjolo, satu patik pasapuluhon. Patik parjolo, audo Jehovah debatam ninda debatata, dang jadi maraku pau bainomu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaomu jala dan jadi sumanonmu, manangahan di banua gijang,
doho na di banua tongaon, rori na di bagasa naik na di toru ni tano, yang gotunggabi si sobaon, manak siuluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonong guari de bata, yang gosoture dalan na, ay honauhum na dosugut, akkana marsineang di guara. Patik paupaton, ingot tamuma para dianan ari minggui, dinaonomari maulahamuna sa siulam muna, alayang guari papituhoni, ari paradiana ni Jehovah de batamdoi. Dang jadi homangulang go dinasadari, manang anakmu pe manang burung, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahammu, rodi isi ni hutani halak pena mangibati hutan. Adina onomari do ditoppa de bata, langit do tano do laut do nasa isina. Dungi maradiat do ibana di hari papituhoni. Di baini do ubana di pasu-pasu de bata Jehovah. Hari paradianan nai jala di parbadiai. Patik palimahon. Iko pasangapom muro natorasmu asa martua ho. Jala leleng mangolu di tano na nileo ni Jehovah de batam diko. Patik paonopon unak ko mamunu. Patik papituhon unak ko mangalakuk. Patik pawaluon unak ko manakko. Patik pasiahon unak ko olo makatidakon hatana sotutu maralohod dong ajolma. Patik pasapuluhon. Dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu. Dang jadi haliangan ni roham dong asaripe ni dongamu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru. Manang lubuna manak kudana. Manang dia pe ugasan ni dongamu. Pehado padok ni debata taringut tu patik nasapului odo. Audo Jehovah debatam ninda debatata. Pargogo na suatu dosan jala parimas. Iduluho dosa ni ama-ama tu pinoparra. Rodi suduk patoluho rodi suduk pau paton. Pinopariak kana sugoroha diau. Alayasido rohaku diak kana maribu-ribu. Akkana marholong ni roha diau. Naso mangalaosi patikki. Olak nima sahatna. Atong rak mangidugugu mahitesya tuhatala mangulaho patikna. Ale Tuhan debata. Sai pergugui mahami. Pangulaho na obat patik. Amin. Oh
mauduk marohata, tatopoti marusat tatu debata, martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di banua gijang, pargogo na suatu dosan, pardenggaba sa doho, jala rodi sa liling na do asini roham. Saya marpamuati maroham di hajahaton nami, jala seunang beingot akka dosa nami. Ajo jodo hami mardosa maradupokko, jala jodo husungguli hami rimasmu, marhiti siya pangalasyon nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, seunak paingot-ingot pangalasyon nami, unangalang asini roham, seurupi mahami, o ale Tuhan debataha tuaun nami, palua hami jala sesa dosa nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mahata baga-baga taringo tu hasisani dosa. Humokopita gabi dosa do ibana, nasotumada dosa di bayad debata. Asa gabi hati gorani debata hita marhite-hite ibana. Hasangapom mari debata na digijang. Amin. Atani debata epistel turpu di mingguta sadarion, imana tarsura di 2 Raja-Raja 10 alu, ayat sada sahak rodi ayat 2. Tajahama secara responsoria. Patolu taoton, tunggai beraja sian Israel si Hosea, anak ni si Ela, bakit raja si Juda masih Hizkia, anak ni si Ahas. Marumur 25 tahun ibana dina bangkit raja, jala 20 sia tahun lelengna ibana mangarajai di Jerusalem. Ia goar ni inana, ima ni siabia, boru ni si Sakaria. Jala diulahon ibana do lomo ni rohani Jehovah, sadok songon nabi ni si Daud opunai. Dilohai ibana, uhut aka tabak jala dibolai aka gana-ganaan. Jala dipasikon aka sobaun asera. Jala dirosahi uluk tobaga nabinahe ni si Musa. Airasi rasatiki ujui. Sai manutungi daupa halak Israel tusi. Jala digoa doi nehustan. Marhapo satu Jehovah debatan Israel do ibana. Jala sian Nasaraja di Juda. Akanau pudi sian ibana. Dangadong tudos son ibana marroha. Naks dia nak karaja na jumolo sian ibana. Sai marsilohot dorohana tu Jehovah dan dipasur rohana sian ibana jala diradoti tonana akan tinonahon ni Jehovah tu si Musa. Iba ini saya didongani Jehovah do ibana manak tu dia pe ibana mangalaka saya nama jadi doi tas mamulik ibana sian uhut sian raja di Astur. Tang be manguduk tusi. Di patu-patu ibana berhalap Palestina. Saat
do di Gaza, dohot di partal pahan nasida, Ola itu parhalan saha rodi hutani koting. Ola nima sahatna, martua do natu mangihon hatani debata, jalan nau pioksta. Amin. Tidak ko mahapursiaw tay, tongon na hitadak ko nidongata sa hapursiaon, isadok portibion, rak mahitamadok. Au porsea di debat Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumopalangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak debat Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabe seto di porbadia, adorak suabuan. Ido tuhata na tumaon na bernit, ipanguhuman ni silatus, na mate tarpadal do ibana di hau pinorsidang, na tua tubano torudung ditanom, na mula mangulu di hari patuluhon, na manay tu surgo, lau hudul tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, isime ibana pemamulak sogo tu tanon, manguhumi halak na mangulu do na mate. Au porsea di porbadia, yala doksa da huria na badia, huria hatopan ne ala Kristen akan na badia, do dia sisani dosa, do dia tai na madok, mulak mangulu sogot daging halak na mate, do dia nguluan na surasuda. Amin. Ting-ting di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 31 Oktober 2021. Parmingguan di Huriata HKBP Rawamangun Parmingguan Sadarion tanggal 31 Oktober 2021 di Patupa pukul 6, pukul 10, pukul 10 tolu, pukul 10 tolu dohot hatotuan sada daya tampung di gereja Holland 375 halap setiap parmingguan. 2. Ruas nanaeng marminggu nunga majalo vaksin paduahon. 3. Adorang so masuk tu gereja jolo cekin di aplikasi Peduli Lindungi dohot HKBP Rawamangun. Paupaton dung keluar gereja diwajibkan menekan tombol check out di aplikasi Peduli Lindungi. Palimahon tetap mengikuti protokol kesehatan. Sude parmingguan di Patupa tatap muka dohot live streaming. Parmingguan week, Partangyangan week. Rabu tanggal 3 November 2021 pukul 10 sia wib Patupaon ni Huriata do Partangyangan week marhite live streaming manang YouTube sian gereja.
Sude ruas ni huriata asa madohoti partangyangani di Jabunabe. Parmingguon pukul 10 siawip, hari Minggu tanggal 7 November 2020 sada, Gereja HKBP Rawamangun membuka kembali parmingguon pukul 10 sia, marbahasa Indonesia di gereja dohot live streaming. Sude maruas asa mangarade madohoti parminggoni. Padidio Nabadia, Minggu tanggal 7 November 2020 sada, di parmingguon pukul 10 wib, di Patupa Huriata do, padidion tu poso-poso, ruas di Huriata nanaing mabuan dakdanak, tardidi asa Roma mendaftar dohot marguru di hari Jumat tanggal 5 November 2020 sada, pukul 10.30 di gereja Jala Mabuan surat pengantar sian situa wik dohot kartu keluarga Huria. Tahun reformasi, Hombartu Parningotan tahun reformasi Martin Luther pa 504 tahun 1517 saat 2020 sada. Minggu sadarion 31 Oktober 2020 sada di Sude Parmingguon Tapatupado Ulaon Nabadia. Berita Natal. Payason gereja dohot lingkungan. Lao manomu-nomu ari parningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus dohot tahun baru 2022 direncanaun huriata do naeng payason gerejata na melibatkan sudewik waktu dohot jadwal boima dijaha di Harotas Tikting, jadwal Natal di huriata ima na tersurat di Harotas Tikting. Seminar HKBP Rawamangun Center, Rawamangun Center, Sabtu tanggal 6 November 2020 sada, pukul 10 wib, maringanan di gereja HKBP Rawamangun, naing patupaon do seminar HKBP Rawamangun Center, ni dohotan ni sude parhaladu. Kategorial, dohot perwakilan sianwek masing-masing dua halak. Pinangido tu sude peserta asa Roma dohoti seminari jala topet waktu. Tona rapot perdita HKBP 2020 sada. Mauliate mata dok tu debata ala asini rohana nama dongani jala mamasu-masu huriana diragam ni ulaon dohot aka naposona madohoti rapot perdita HKBP na dipatupa di hari 25 saat 28 Oktober 2020 sada. Gabesi ingoton matoktong rapot perdita HKBP tahun 2020 sadaon ala dipatupa marumakon semi virtual di seminarium Sipoholon dohot di 10 inganan na asing hinorhoni pandemi COVID-10 sia naso marhauju ngadope. Tema ni rapot perdita ima debatado hatuaoku hagogoku dohot puji-pujioku dan mabiarau. Dohot subtema perdita HKBP rap marhapo satu debata jala marsiurupan di partikian COVID-10 sia. Denggado merdalan rapoti sahat tu ujungnya di bagasan Parhahamaranggion holong niroha dohot hasadaan. Adok pitu ipola na boy putihon sian rapoti. Jala boy madijaha di Harotas Tikting manang di web HKBP Rawamangun. Renovasi Lukas dohot penambahan AC di gereja. Di Sakapi Huriata do lao merenovasi gedung Lukas asaboy dipakai dohot dengan dohot menambah AC di ruangan gereja. Hombartusi nunga dibentuk tim lao mendesain dohot membayar estimasi biaya. Rincian biaya boy madijaha di Harotas Tikting manang di web HKBP Rawamangun. Marhiteon disosohon tu sude ruas ni huriata asa dohot berpartisipasi mangaleon sumbangan marhite uang barang manang material tuhatama patuluson akasakapta jala sude ruas ni huriata di pasu-pasu tuhata. Tikting naeng marbagas Tikting parjolo naeng majalo pasu-pasu perbagasan ma Denny Fernando Sagala
ruas ni HKBP Rawamangun, wik Rawasari Cempaka Putih, anak ni Amata, marhula sagala nahinan, tubuh ni Inata, Basaria, boru na 70. Dohot Orwana, Ruth, Mardelina Tuas, boru siagian, ruas ni HKBP Cibubur, boru ni Amata, Situa, Dr. Randus Parulian H. siagian, tubuh ni Inata, Sumiar, Dahlia, boru siahan. Pamasumasuan hari Kamis, tanggal 10 sada November 2020 sada di Gereja HKBP Cibubur. Tikting paduahon. Naeng majalo pasu-pasu parbagason ma, Leonardo Halomuan Manik, ruas ni HKBP Rawamangun, wik penggilingan, anak ni Amata, Budi Alam Manik nahinan, tubuh ni Inata, Yeti Damiria Borutobing nahinan, Dohot Orwana, Astri Karen Febrianti Boru Siregar, ruas ni HKBP Rawamangun, wik Duren Sawit, Sabtu tanggal 27 November 2020 sada, pukul siawip di Gereja HKBP Rawamangun. Naeng majalo pasu-pasu perbagasan ma, Irfan Winardi Siahaan, ruas ni HKBP Rawamangun, wik Cipinang, anak ni Amata, Idris Thompson Parlidungan Siahaan nahinan, tubuh ni Inata, Anita Ida, Rumata, Boru Sitanggang, Dohot Orwana, Royesti, Elfrida Boru Lubis, ruas ni HKBP Bandar Pasir, Mandoge. Pamasumasuon, hari Sabtu tanggal 6 November 2020 sada di Gereja HKBP Sibutuon, Resort Balige. Tikting naung marbagas, nunga majalo pasu-pasu parbagason, William Audrey Parluhutan Hutapea, ruas ni HKBP Rawamangun, wik Kayu Putih Kapling Polri, anak ni Amata Jungga Hutapea nahinan, tubuh ni Inata Herlina Boru Hutajulu nahinan, Dohot Orwana, Gista Latersia Valentina Boru Tobing, ruas ni GPIB Eklesia DKI Jakarta, boru ni Amata Ediman Lubat Tobing nahinan, tubuh ni Inata Dermaina Boru Purba. Majalo pasu-pasu perbagasan di hari Sabtu tanggal sia Oktober 2020 sada di Gereja GPIB Eklesia DKI Jakarta. Tuhatama nama masu-masu nasida nanaeng dohot naung merbagas gabi parsaripeo nadenggan di tonga-tonga ta tarlumobi di jolo ni tuhatta. Namoding. Nyari Jumat tanggal 20 Oktober 2020 sada nunga jumolo moding sahalak ama ruas ni Huriata Piator Humala Sakti Simajutak umur 58 tahun hina baluhon ni Inata Anita Betty Roslina Buru Pardede, alamat Jalan Garuda Barat Blok G Sada nomor sia RT Tolu RW 12 Pulau Gebang Jakarta Timur. Tuudean hari Minggu sadarion Minggu 31 Oktober 2020 sada di TPU Pondok Rangon, Jakarta Timur. Tuhatama na mangalehon gugu, dohot pangapuliun di keluarga na marsitaononi. Tabah na marsahit, Nyonya PRJ Sitorus, Inang Teresia Buru Sinurat dari WIK UKKM dirawat di rumah. Pelean dohot aka udut ni buah-buah, tajahama di harotas tikting, naung pinarade ni Huriata. Di pasu-pasu debatama, aka barita na masa, dohot ulaon aka sipatu paota, bain sangap ni guarna. Songonima ting-ting di Huriata minggu sadarion. Masih
martangi yang mahita. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti aka hati-hati dot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom madihita saluhutna Mang Inang. Enggak ada suaranya. Horas. Hati yang gembira adalah obat, harus sukacita. Naga beturpuk jamita dihita di minggu tasadarion imasian Roma bindusada. Mamuka sian ayat 10 sahatu ayat 10 pitu songonon ma didok. Aidang na huhailahon barita naulii. Ai hagogoon ni debatadoi paluahon nasa naporsea. Halak Yahudi jumolo dungi dohot do halak gorik. Ai dipapatar do disi hati goran ni debata nasian haporsiaon tu haporsiaon hombar tu natar surat hian na mangulu do partigori inorhoni haporsiaon na ido yang go sahakna. Adong 3 hal na naing berengota di bagasan turpukon yang 2 ayaton. Salah satu naparjolo ima taringotu keyakinan. Keyakinan songon dia dohita boy porsea. Alana berangkat sian haporsiaon ini adalah hal yang sangat penting dalam setiap melaksanakan tugas dan pekerjaan. Songoninang Paulus di bagasan turpukon bahwa haporsiaon na di bagasan Injil bisa mempengaruhi dunia menurut pemberitaanna jala ikon tahaporsiai. Jala yakin dohita dakkolan si Paulus yakin dison bahwa Injil yang kita sebarkan adalah berita sukacita. Kita punya satu keyakinan, misalnya di Bonapasogit molodang dison, kita kaina yang biasa bercocok tanam atau para petani saat menebar benih padi yang baru. Setelah selesai diombak balik tanui, diulah, denggan, baru di pamasuk maka boni ni eme. Adong dosa ada keyakinan di si petanion bahwa benih eme na ditaburhon ibana di porlaki kelak akan tumbuh baik jala denggando manggotil ibana. Sarupa ma dohot hita. Aka hita ina adong sada-sada ama na lomo rohana bercocok tanam. Olo de sipata hita dak sadar ditiki na pature-ture bunga di pot mulai sian tanah dipamasuk tumbuh yang bagus ya nanti, jangan mati ya. Karena kalau ngelihat bunga yang baik dan bagus, hati rasanya sukacita. Makanya kalau ada orang yang tidak suka bunga, saya juga bingung. Kenapa? Padahal bunga itu selalu membuat hati damai. Nah jolo songoni do tiki pekarangan belga, hami di inganan di sada tempat padita, sampai do adong 150 pot bungaku. Jadi molo kira-kira adong pergumulan baik di keluarga, baik di pelayanan, tu bungau doa. Utiop ma, ai daksa mani pak sadari molo maniup sude sada-sada bungaon. Pinaias majusian aka tumbuhan-tumbuhan na berdurion. Alai yakin do ditiki nama nanomi bahwa bunga ini akan tumbuh dengan baik. Keyakinan ondo na pinangido ni turpukon. Bagaimana seorang petani merawat sawahnya sampai panen tiba.
Begitu panen tiba, apa yang ada? Hatinya bahagia. Alani, di bagasan na mangulaon-ulaon, ikon parjulo dohita, memiliki keyakinan sarupa doi dohot na marubat hita. Na julo tiki anak pertama ala pahopo pangguaran do borunami, molo marsahit, say muruk do opung na, molo dibuan tu puskesmas. Tidak, harus ke dokter spesialis anak. Nioloa ma ay bohama pahopo pangguaran na rohaku. Ali dung anak na paduahon, anak patuluhon. Tu puskesmas do hubain. Jaladong do yang aku nomor tolu. Itu di luar nalar saya, tapi saya sendiri sampai sekarang mengingat peristiwa yang sangat luar biasa. Mohop maibana, sia jabung atau plusia, hubo kami matu puskesmas. HP holan dijului, paimahon panggil nomornya, dia sudah sembuh. Apa yang terjadi? Ahadona naing donok kumarhite turpukon, marhite ilustrasion. Hati kita pertama yang menyembuhkan sakit kita. Tungtu dia pehamulau marubat moloso yakin hamu dokteri boy pamalumon dang nalau malumi. Sato ngasian sahiti hita sendiri do 50%. 50% sakit itu kita yang menyembuhkan. 25% obat dokter, 25% tangiang. Kalau sudah yakin, berarti 50% itu yakin tambah doa. Ditambah lagi 25%-nya doa di luar dari keyakinan tadi. Orang-orang yang mendoakan. Jadi sama halnya dengan turpukon. Buado Paulus na jolo tiki si Saulus. Say hola na dianiaya do jolma na naing rotu Jesus. Say dibunuh ibana do manang ise na naing porsea tu Yesus Kristus. Alai di luar nalar manusia. Rencanamu bukanlah rencanaku, kata Tuhan. Paso, pakioku do si Pauluson, laho para raton barita naulii, dipakai debatah do. Dang boybe, alangai tiop debata, dang boybe meret si Paulus. Alani hapor siaoni si Paulus do, umbain nadong pertobatan. Disope. Dari segi ketaatan, buhado hita maka porsiai ibana. Molo adong sada pemikiran yang dulu mungkin berbeda, karena kalau kita mengenal Tuhan dengan baik, taha ngoluhon hatane debata di bagasan ngoluta, ikon tarida do di bagasan ngoluna, haim baruon. Agak pedas do jamita sadarion. Pembaharuan yang macam apa? Bukan yang begitu-begitu saja, tetapi harus kelihatan. Pembaharuan misalnya cara kita berpikir, mindset. Harus sudah ditetapkan kepada anak-anak kalau datang ke gereja berpakaian yang sopan. Karena beda ke gereja dengan ke mall, dengan ke Indomaret. Alai acik do rohani ruas molo ditegor, songon asa sopan do bajumu tu gereja. Apa molo mamereng aka na tua-tua bereng ma, aka ina na tua-tua lansia na sugot. Tung songoni rapi namar baju. Itu ke gereja, tahu sopan santun. Kok berpakaian, bercelana legging, berkaus ria, mau ke rumah Tuhan? Nah ini, bagaimana mengubah mindset, akan gak apa-apa, yang penting hatinya. Ya, benar. Kalau itu saya angkat jempol, hatinya. Tapi benarkah hatinya berubah setelah mengenal Tuhan? Kalau di dalam dirinya sendiri tidak terlihat perubahan, itu sama dengan obat.
Sudah kadaluarsa. Kertasnya aja yang diganti. Kalau obatnya tetap. Ya doa dong sada ilustrasi taringo tudak danak. Marsait mau makna sakit keras. Jadi lau maibana tu apotik. Marikati maibana sa gogona. Sa ma di apotik. Dilen maresepi. Alai diracik mau baton. Dung sae pitor dibuat ibana mah dung digarat marikati mah musa ibana dung dibereng pegawai apoteki farmasi bah salah dona dibuat danaki obatna dangi odo obatna waduh inna martang yang mah farmasi tung lehon mah solusi sian obatna salah nabi nuan dak danaki apa ngadi dokon omakna sakit posi. Apa memang ima buat doa yang begitu kita percayai. Tartuk-tuk madak danaki. Madabu ma obati pocah ma botoli. Gebe mulak ma ibana tu apotik. Tangis ma ibana teridokon. Hape ku dang ngadong be bapa. Hape umakku marsahit. Buado dang malum be anu nomakku. Dang ngolo do pe au mate omakku. Ina saya tangis-tangis ma ibana. Roma para potiki di haul ma. Ini jalan Tuhan, ini obatmu. Yang tadi obatmu salah. Pitor dinasehati, unang marikati hoda, molo pocah anonon, gabeleleng anon obati dialang omakmu. Olo moleate bapa, terdiangkat matangan na, Tuhan Yesus sangat baik, nin natong. Ima, kalau kita yakin dengan apa yang kita kerjakan, maka semuanya akan berakhir dengan sukacita. Dangna tabo dihilala si Paulus nama baritahon barita naulii. Alai ala adong keyakinan Paulus yang sangat mendasar. Ditiki na mandalani ngolui. Keyakinan nai do mandok manang tu dia peholau dongan aku do hitape. Tu akan aporse di dokdo. Sai dong anakku dohora si rasa ro ajal ni hasianganon. Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Ima bagian naparjolo. Harus ada pertama keyakinan, meyakinkan firman ini di dalam hidup kita. Baru ada perubahan. Baru yang kedua, ikon adong do. Pemahaman bahwa Injil itu adalah kekuatan Allah yang memperbaharui kita. Pertanyaannya, mengapa Injil sebagai kekuatan Allah yang memperbaharui? Tadi saya sudah ungkapkan kehidupan Paulus yang sangat konkret menjadi contoh. Setelah menjadi pemberita firman, hidupnya lebih berguna untuk mempengaruhi sejarah dunia. Gereja-gereja yang bertumbuh dari hasil pemberitaan Paulus setelah Ibana berubah dari Saulus menjadi Paulus, ini adalah sejarah bahwa Injil memperbaharui kehidupan manusia. Alanido marhite turpukon naing hitape memiliki haporsiaon nalelengi menjadi manusia baru di dalam Yesus Kristus. Apa yang dulu kita anggap sebagai kesenangan semata-mata yang sementara, marilah kita menjadi orang yang mencari kebahagiaan yang kekal di dalam Yesus. Karena Nats ini mengatakan bahwa perubahan itu sangat baik. Ya, songon topik dihita di acara tai kan adong topik ta, ya. Dikatakan bahwa yang paling depan tadi ada kita miliki acara kita. Dikatakan di sini Injil yang memperbaharui. Kalau firman Tuhan tidak bisa merubah kita,
Siapa yang bisa merubah kita? Kehadiran Injil harus benar-benar mampu memperbaharui. Contohnya orang Batak. Orang Batak lebih maju setelah kehadiran Injil. Zaman sebelum Injil, tanah Batak hidup dalam kegelapan. Alai namun dung ro Injil tu tanah Batak, kegelapan sirna karena ada seberkas sinar dari Injil. Itu bukan semata-mata untuk mendirikan gereja, tetapi juga kita lihat HKBP sekarang. HKBP bukan hanya melayani dalam pendidikan. Pelayanan semua sudah ada, di Biro Hukum sudah ada, Oikimene pun sudah ada. Kalau kita pergi ke kantor pusat atau kita lihat di almanak kita, ada macam-macam kelompok mitra kerja pun sudah ada. Dan sampai sekarang ini, HKBP adalah gereja yang terbesar se-Asia Tenggara. Dan Holland se-Indonesia, se-Asia Tenggara. Walaupun sedikit, HKBP ada di California. Ada di Amerika, Manhattan juga ada. HKBP ada di Jerman. HKBP ada di Australia. HKBP ada di Kuala Lumpur. Ada di Singapura. Ada di Klang, Malaysia. Banyak sudah mendunia. Ini tidak gampang. Karena untuk mendirikan satu gereja itu perlu meyakinkan jemaat. Setelah gereja ini berdiri, jangan sempat tutup. Itu yang terjadi. Salib Kristus yang ada di depan kita ini memperbaharui hubungan manusia dengan Allah. Vertikal dan horizon. Dari bawah, hubungan manusia dengan Allah. Samping kiri ke samping kanan, manusia dengan manusia. Kita harus yakin, kalau garis ini sejajar, kita tarik pun sejauh apa dia akan tetap sejajar. Tapi karena ada satu horizon, ada satu vertikal, ada di tengah-tengah titik temu. Titik temu itulah Yesus Kristus yang menjadi korban menebus manusia dari segala dosa. Itulah perdamaian itu. Apakah kita tidak berubah setelah kita tahu dosa kita? Beban kita sudah diangkat oleh pengorbanan Yesus, bahkan kita sudah dimerdekakan. Seharusnya di dalam salib Yesus kita menemukan jawaban bahwa kasih Tuhan sangat luar biasa. Salib itu sangat penting di mana Allah dan manusia diperdamaikan, dan disitulah kita menerima pengorbanan dan pengampunan yang luar biasa. Amuna kadongan saporsian di bagasan Kristus Yesus, kejatuhan manusia ke dalam dosa telah merusak citra kesegambaran antara manusia dengan rupa Allah. Oleh dosa, citra manusia yang segambar dengan rupa Allah benar-benar rusak, terasing dan hidup saling menyalahkan dan saling mengalahkan satu dengan yang lain. Di dalam Kristus kita diperbaharui, kita diciptakan menjadi manusia baru. Jadi tugas manusia baru adalah memperbaharui dirinya secara terus-menerus menuju kesempurnaan sesuai dengan kehendak Allah. Bagian yang ketiga, sola fide. Orang benar hidup oleh iman. Hal ketiga sian jami tahun, ima
yang paling perlu kita rayakan tentang iman. Sola Fide mengingatkan kita pada tokoh reformasi Martin Luther pada tanggal 31 Oktober hari ini. Martin Luther menempelkan 95 dalil-dalil di pintu-pintu gerbang katedral Wittenberg, Jerman. Dalil Martin Luther merupakan suatu gerakan pembaharuan gereja. Itulah perubahan dari Katolik menjadi Protestan. Martin Luther memasuki keprihatinan yang mendalam atas praktek-praktek yang keliru saat itu. Itu makanya ada pembaharuan reformasi. Ajaran reformasi Martin Luther terinspirasi dari naskah hari ini. Orang benar akan hidup oleh iman. Gerakan reformasi Martin Luther telah mempengaruhi kehidupan gereja dan masyarakat di seluruh Eropa. Ada arus perubahan yang besar di kalangan masyarakat. Ada otoriter imam akan tafsir tunggal Alkitab yang diruntuhkan dengan gencarnya pencetakan dan penyebaran Alkitab. Martin Luther tidak mau saat itu firman Allah menjadi berkembang di tengah-tengah politik yang semakin demokratis. Kita tahu, semua kita hafal, ada 3 hal. Nah, dipakai Martin Luther sebagai landasan reformasi. Parjolo, sola gratia. Sola gratia keselamatan hanya oleh anugerah. Di bagasan ajaran non, kita jolma, kita manusia tidak hidup oleh budi baik atau pekerjaan baik. Keselamatan itu adalah anugerah Allah. Kedua, sola fide, hanya oleh iman. Keselamatan dan pengampunan dosa kita terima dalam iman. Sola scriptura, hanya oleh firman Allah, hanya oleh Alkitab. Sumber kebenaran hanya di dalam Alkitab. Kekuasaan dan otoritas paus saat itu atau imam tidak boleh melebihi dari kebenaran yang ada di dalam Alkitab. Bukan karena kebetulan pada hari ini Minggu Reformasi kita diingatkan akan tugas gereja yang harus senantiasa memperbaharui diri. Memperbaharui diri dengan bahasa Martin Luther, semper reformanda. Pembaharuan itu didasarkan pada landasan iman. Dan ini sudah menjadi tugas tanggung jawab kita. Di dalam melakukan perubahan apalagi di masa pandemi COVID. Dan di era digital ini. Bisa saja nilai-nilai kehidupan bergeser. Apa yang dulu kita anggap benar, namun oleh perubahan nilai dianggap sudah usang. Sama halnya dengan handphone. Zaman dulu saat kita punya handphone Nokia yang kecil, hanya bisa pencet huruf aja, 1 tombol bisa 2 kali, 3 kali, 1 huruf. Sekarang tidak perlu pencet-pencet, tinggal screenshot. Berarti handphone Nokia yang lama itu sudah usang. Kalau sudah usang berarti sudah tidak masih ada yang pakai. Saya masih pakai. Bukan masalah tidak dipakai, tetapi sudah kurang peminatnya. Sekarang orang peminatnya mau handphone yang bisa video call. Inong! Bodoh dihutai nong. Tabodo kan? Ay molo Nokia jaduli so nabui holat suara do bineki. Inilah perkembangan zaman. Jadi hidup orang percaya
berdiri di atas iman dan dipimpin oleh iman menuju kehendak Allah yang sempurna. Alanido turpuk jamita sadarion manang renungan di minggu sadarion, di minggu reformasi ini perlu kita merenungkan perubahan apakah yang telah kita rubah dalam hidup kita. Apa yang mau kita rubah untuk memperbaiki HKBP Rawamangun? Kota besar, pusat Jakarta, Jakarta Timur, secara digital, secara berita, HKBP adalah gereja terbesar nomor 1. Bukan gerejanya, ternyata jemaatnya banyak. Jangan terlalu bangga dengan banyak jemaat. Lebih baik jemaat sedikit tetapi memiliki kualitas iman. Dan kuantitas yang perlu, tapi kualitas. Alemolo Tunggabe terkenal, Rawamangun memiliki jemaat terbesar, terbanyak di seluruh HKBP. Makanya mendapat urutan nomor 1. Mari kita ubah. Bukan jemaatnya yang banyak, tetapi jemaatnya berkualitas di dalam iman. Satokino naing tajalo ulaun nabadia. Dang nagabe formalitason ulaun nabadia tapatu padao. Alai justru marhite ulaun nabadia, hari ini dosa saya sudah diampuni, saya menjadi manusia baru, perbaharui hidupmu. Jangan lagi ada di pikiranmu hotel, hosom teal elat late. Atau bahasa Indonesianya AIDS. Penyakit AIDS kan sangat berbahaya. AIDS itu amarah, iri, dengki, sombong. Dendam, D-nya juga ada dendam, dengki dan dendam. Jangan, hilangkan. Kita mau menerima perjamuan kudus, bersihkan hati kita di tempat kita masing-masing. Kalau masih ada kita yang tidak bisa kita maafkan, tolong jangan maju ke depan. Karena yang maju ke depan itu yang mau menerima pengampunan dan yang mau mengampuni. Itu. Supaya begitu pulang kita dari depan menerima perjamuan kudus, pengampunan dari Tuhan. Oh Tuhan luar biasa, hari ini aku sudah terima perjamuan kudus, aku sudah hidup baru, dosaku hari ini sudah Engkau ampuni. Jadilah manusia baru. Perjamuan kudus ini bukan formalitas, tetapi adalah pembaharuan kehidupan kita. Saya bangga di reformasi ini, bukan hanya kehidupan iman kita yang harus kita perbaharui, tetapi dari cara berpikir, mindset berpikir kita juga. Kita hilangkan pikiran negatif tentang orang lain, berpikirlah positif. Lihat ke depan, di depan Tuhan sudah membuka tangannya buat kita semua. Romahamu akan naloja jala nasorat, upasonak pehamu. Molo nga didokon upasonak pehamu, unang bebain acit rohani debata, holan alani pangalaho dot pikirata na jahat tu akadongata. Sekarang sudah saatnya membina rumah tangga yang bahagia. Rumah tangga sekarang sangat sulit untuk berkomunikasi. Sama di meja makan, sama memegang handphone masing-masing. Ini sangat susah. Bagaimana kalau kita bikin peraturan 1821? Apa itu 1821? Mulai dari jam 18 sampai jam 21, mulai jam 6 sore sampai jam 9 malam, handphonenya disimpan di kotak. Anak, ibu, bapak, semua jangan ada yang megang handphone. Makan bersama-sama ngobrol. Pernah enggak kita melakukan itu? Sudah tidak bisa. Hanya diambil handphonenya udah marah-marah. Apaan sih mama? Galak banget, handphonenya diambil saja. Sebagai ibu saya selalu berdoa. Jangan karena perkembangan digital nuaingon, hubungan anak dengan anak, anak dengan orang tua dengan orang tua sepertinya jauh dariku. Jauh, gara-gara handphone kita menjadi jauh padahal sudah di depan mata. Mari
kita perbaharui. Zaman boleh maju, tapi imanmu juga harus maju. Jadilah anak-anak Tuhan yang menerima Injil dengan sukacita, menerima perjamuan kudus sebagai pembaharuan. Kita melangkah keluar dari gereja ini, katakan hidupku sudah baru karena saya sudah menerima pengampunan dosa. Jangan lagi lakukan kejahatan. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Kita berdoa. Mau lihat tema di Tuhan, di siala asi dot denggani basam, namandungani hami, di bagasan tikion, di paingot hami di minggu reformasion. Asa benar-benar hami patupahon haim baruon di ngolu nami, na paling terpenting pembaharuan di dalam iman. Nungarade saluhutna nanaing jalon nami asine roham pasu-pasu dengan dibasam alesi patah kami do nama nutup diri nami umbain dang hujalo kami pasu-pasum Tuhan dipaingot turpukon kami asa unang be husegai kami parsaorana dengan rap dohot ho Tuhan asa wilala kami boi pe kami nuaing adong diingananon dang alani hamalon nami alaitung alani asine roham do namandongani kami toktong pasu-pasu mahami mulak sian ingananon tarlumobi do kujalo kami ulo nabadian non asa paing baru marohan nami padao maka pikiran-pikiran jahat, pikiran negatif terhadap sesama kami. Asa bui dengan parsoran nami rap dohot tarlumobi tumbuh berkembang dohot dengan ma aporsion nami di Huria HKBP Rawamangunon. Bain mahami gabe saluran sukacita bagi orang lain melalui aka pambahenan nami, pelayanan nami, pakatayon nami. Oma Tuhan, namandongani kami, pakai mahami songon alatmu, lau mamaritakon barita nauli. Martangnya kami nuaing Tuhan, tu inang nami nyonya PRJ Sitorus, inang Teresia Borusinurat, Janwik UKKM, perawatan di rumah dung sidung operasi pemasangan ring. Dung songon dia penuaing inanamio Tuhan. Oh mana mandongani pemulihan nasida di bagas nasida. Asabui atop malum nasida jalarap dohot hami mamuji pasangapon guar munabadiai. Songon inang aka ruas nami namar sahid na terdaftar. Windy Astuti Boru Panjaitan, Siti Bonur Boru Sianipar, Halomuan Simanjuntak, Tupak Hatorangan Panggabean, Tupal Nenggolan, Beni Daniel Marpaung, Nyonya Simarmata Boru Simangungsong, Nyonya Sintua Lumbantoruan Boru Tasoid, Nyonya Sintua Marbun Boru Nenggolan, Jonathan Carter Tasoid, Nyonya Dababan Boru Siregar, Nyonya Pangaribuan Boru Siahaan, Katrin Saputri Napitupulu, Ferdinandus Tapubolon, Sintua SP Hutasoid, Lois Boru Siregar, Nyonya Siahaan Boru Sitanggang, Florida Boru Manalo, Las Maria Boru Panjaitan, Naomi Boru Sianturi, Andar Sidabalok, KM Sihombing, Nyonya Simanjuntak Boru Napitupulu, Dame Herlina Sinaga, Kesiana Boru Tapubolon, Nyonya Sintua J Nenggolan Boru Silalahi, TP Simanjuntak, Nyonya Baster Manurung Boru Aruan. Tuhan, ruas namion adong naung leleng di bagasan parsahiton. Alai pos roha nami, lehonon mudo kesabaran hagugoon pos ni roha di nasida, di mangadopi nasa sahit nasida. Jala pos roha nami di tangyang nami, ganup token, ganup minggu, ganup hari, asa leonomu maha mamalum di ruasmu namar saito Tuhan. Asa betoktong nasida di bagasan lasni roha mamuji pasangapon guar munabadia. Songoninang akayan akon nami
na sedang mempersiapkan diri tu aka rencana pamasu-masuhon homana mangalehon proses kemudahan saluhutna sahat tu ari na dipaimana sida keluarga amanami piator simanjuntak naung dia lapo amanamion asa homana mangalion pangapulion tu aka inang keluarga na ditinggal hondo tiana kona sida asa marhite-hite tanganmu Tuhan lam jonok nasida tuho jala boido nasida mangadopi aka hapariron na di jalo nasida apala ditikion songoni manang Tuhan di aka rencana perbaikan gedung Lukas tung mau liate Tuhan ala nunga diurupi ho ruas bersama-sama gotong royong laho pengadaan organ gereja. Nunga selesai Tuhan, jalan nunga dapat biayai. Tu minggu naneng ro hadir nama organi di jolo nami di gereja namion. Tung alani asini roham saunari pe Tuhan. Mangido kami asa renta ruasan bergotong royong muse laho padenggaton gedung Lukas. Ala nganaing roboh be Tuhan atap ni gedung Lukasi. Sebelum terjadi hal-hal yang tidak kami inginkan, naing dipadenggan Tuhan. Urupi maka ruas, asa terpuka rohana lau mangurupi biaya perbaikan gedung Lukas. Songoninang pengadaan AC, ganup minggu, saya holan namoho pando aka ruas nadong diginjang. Naing pengadaan AC hami Tuhan. Tumbuka marohan ya karuas. Asa sama-sama kami gotong royong. Laho masih kopi aka kebutuhan dana. Dohot aka keperluan AC yang dibutuhkan. Mau lihat ma diho Tuhan. Buat kami sudah ruasmu nau mangalean pelian tahun na. Persembahan bulanan. Ucapan syukur perpuluhan. Oh ma Tuhan. Nama masu-masu ruas munau mangaleanon tabai ma 1000 kali lipat sian naung di leon nasida tuhuria asalam taba pasu-pasu di nasida tarlu mobil lehon madihami hahi pason bungkus sami marhite tondim di padau sian nasa persahiton padau masian covid 10 siau Tuhan nunga dileko solusi dihami manjalo vaksin. Asa vaksin ima Tuhan kekuatan nami laho menjaga diri di samping kami melakukan prokes di bagasan ngolo nami. Padahal masih kami aka parmaraan abad-abad ka keluarga nasi hol di aka lume-lumem di tonga-tonga ni rumah tangga nasida tung lehon Tuhan tangi hon pangiduan nasida di sihol ni rohan nasida. Aka keluarga napaimahon haroro ni hela, paromain, pahopu, tuhoma Tuhan pasat kami, leon madihami kesabarannya, jala leon pos ni roha, aisian hodo haroro ni sudi pasu-pasui. Kaya nako nami na sudapot karejo pe Tuhan, pasu-pasu nasida, manang tu dia pe nasida mangalakal laho, mga leon akalamaran, mga luli pekerjaan, asa ho mana mga lusi. Sihol ni roha nasida laho masuk tu parkarejuan sesuai dohot kemampuan nasida akan nasikola mulai sian TK, SD, SMP, SMA sampai dengan fakultas universitas. Ho mana-mana ngaleon hapistaran dia kaya nakonami kesuksesan. Tua kaya nakonami na sedang menyusun skripsi dongani asa boy selesai. Dia kaya nakonami na paimahon tiki laho manjalo wisuda ope na mangalehon aka kesehatan nang ganjang ni umur di hami asa boy sude boy denggan mardalan sa guru di lomo ni roham di sisa ni tiki nami disadarion Tuhan upasat hami ngolo nang tondi nami tuho ho ma Tuhan namanesa dosa dot panglesion nami asa lamar nida hami di godang ni asin ni roham naung di pasat ho tu hami di bagasan unduk dot serep ni roha jalo matang yang nami marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami masih maroham. Amin. Marinde mahita dia akan adong di jabu nang di gereja tapasat mapeliata.
Baiklah, kita akan masuk dalam acara perjamuan kudus. Pinabotohon tuhita saluhutnya kepada anak-anak yang belum malua agar tidak mengikuti perjamuan kudus, juga keluarga yang kena RPP sesuai aturan peraturan yang ada di HKBP tidak mengikuti perjamuan kudus. Jadi majulah ke depan yang menginginkan perjamuan kudus di luar yang saya katakan tadi dengan mempersiapkan tusuk gigi dari tempat, jangan ketinggalan. Tusuk gigi kita sudah kita buka kian dari tempat kita sehingga nanti sampai di depan tinggal menusuk rotinya saja. Baik, tapasadama rohata, masuk mahita, tu ulaun nabadia. Marende Mahita, Sian Bukuende nomor 152. Dameni debata na sumurung sian salut na roha, ima mangaramoti atetemuna dohot rohamuna, marhite hite Kristus Yesus, amin martangiang mahita. Ale Tuhan debata para si roha na sumurung, amanami na di banua ginjang, asi roham, topot mahami na pungudison, andorang hupangan hami anon parpadanan na badiai. Lehon maton di parbadia tu ganup hami, asa ditubuhon haporsiaw na mangulu di hami, asa posi tuturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop kami. Pargogoy mahami mansuadahon diri nami, asa tarihuto kami Tuhan Yesus Tuhan nami, yala asa ditubuhon haporsiaw na mangului, saytaiti rohanami asa lamalungu kami tu banua ginjang, asa say masihol hami paimaimahon haroro ni Tuhan Yesus. Amin. Kita akan naung pinarhamaul ni debata. Ita sakap nuaing mangaton parpadanan na badiay. Tibaheni, tatimbang majumolo manang natau hita marulaw na badia. Asa unak ko na uhum manang ises yan hitaon. Ay holan na unduk roha, jalan na manol soli rohana, ala ni pambahenan na nasoture, jalan na olo manopoti dosana. Jalan na porsia dihasisani dosa, na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tao mangaton parpadanan na badiay. Alay akan na dohot marulaw na badia, unang bedi oloy sibolis, unang bedi datdati mardosa, tung padaw hamuma rohamuna siani, tunggo tapok kamuma hosom dohot late ni roha. Alay paingot-ingot hamuma, Tuhan Yesus Kristus naong mate jalan naong ngulak mangulu humokop hamu. Asa tau hamu mangaton parpadanan na badiay. Tibaheni, tatakasi majolo rohatabe,
Jala alusi hamu masuk sukunon, jong mahamu saluhutna. Di parhatutu rohamdo halak pardosa hosian hatutubum dohot alani pangalausim di patik ni debata. Molo di parhatutu roham dokma olo. Namarsak do roham ala dosami. Jala dipangido roham. Naing malua hon waing sian dosam. Molo songoni roham dokma olo. Di parhatutu roham do. Naung roh Tuhan Yesus Kristus tutanoon pangoluhon pardosa. Ibana naung mate dot mulak mangoluh ngokopho mamorsan jala manesa dosam. Molo songoni di parhatutu roham dokma olo. Olo doho manggotapon sian roham laten di roha dohot hosom di roha. Akup ni i. Olo doho mardenggan dohot halak na mangarasahi ho. Jala na olo doho manesa dosa ni donganmu. Songon na pinangido ni dosa sesaon ni debata sude dosam. Molo songoni roham dokma olo. Atong tapa unduk bema rohata. Jala tatopoti masude dosata. Ihutok kamu matang yangon di bagasan rohamu nabe. Ale Tuhan debata aman nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa godang dohami. Ay jot-jot hulau si hami patikmu. Tamado hona uhumu hami nuaing dohot sogot. Molo baloson muna tu hami hombar tu pambahenan nami i. Alai ala ni gudang ni asi ni roham dohot holong ni roham dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus naung ni lehommu tumokop hami. Ala ni umbain nahum hami mangido tuho. Asi maroham di hami. Say jalo mahami. Say sesa masudi dosa nami. Jala lehon ton di parbadia tu hami. Asa margogo hami mangalon nasa dosa. Dohot mangulahon na hombar tu lomo ni roham. Saleleng di tanoon dope hami. Amin. Atong hamu akan na manopoti dosa muna. Jala na mauas di asi ni roha ni debata. Say sahat matuhamu na hinaporsya muna. Mangasahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu. Pos marohamuna. Nunga sesa saluhut dosa muna marhite-hite guar ni debata ama. Dohot anak, dohot tondi parbadia. Amin. Ali ama namin na di Banua Ginjang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajamu, say saot malomo ni roham di Banua Tungaon songona di Banua Ginjang. Leon matuhami sadarion hangeluan siap pari. Te sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togihon tu pangunjunan. Palua mahamisian pangago. Ay hodo na punah rajaon. Dohot hagogoon. Rodi hasangapon. Saleleng nileleng na. Amen. Mari de mahita. Hudol mahamu. Atong tangiho kamu matonan ni Tuhan Yesus lau padirihon parpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa gusagu bornginai, ujutar jehe ibana di dokma mau liate, dungi di ponggoli ma, di parleo matu akasisian na huhut ma di dok, jalo hamu ma, jala pangan ma, dagi kudoi nani leon tu hamatean humokop hamu. Bain hamu masongoni bahen parningotan muna di ahu.
Jala dungsun nasi damangan dibuat ma panginomani, didok ma mauliate. Dungi didok ma tu nasida, jalo hamu ma, tude hamu manginum siani. Ia panginomanon pada naim baru maon marhite-hite mudarhu, nani usehon humokop hamu, bahen hasisani dosa. Saya bahen hamu ma songoni, bahen parningotan muna di ahu. Atong Roma hamu nungarade sude ida jaladai hamu ma dengan basane debata.
Marede mahita de puji-pujian dungi laos jong-jong mahita lalu nak. Puji matu hadde bata aleto diku. Jalan nasa rohakku di bagasan memuji warna nabadiai. Puji matu hadde bata aleto diku. Jala unang tung halupaho dengan nibasana sudina. Ibana domane sadosam sudina. Jala ibana pamalum akka sahitmu sudina. Ibana peluahon hosam sian hamagoan. Jala dilehot tuho dengan basa dohot asini roha. Para si roha jala perdengkan basa do tuhat debata. Labatar rimas jala para si roha gudang. Dang dibait tuhita nahobar tu dosata. Jala dang dibalocot tuhita nahobar tuha jahatota. Songon asini rohani ama-ama tuakana konnado. Asini rohani tuha debata diakana makkabiari ibana. Nunga takas dipatuduh debata holong ni rohanai tuhita. Dinamate Kristus kumokopita. Uju pardosa do behita. Atong dalam malua mahita nuang syarimasna. Tunggabi parpitor hita hinorhon ni mudarnai. Ibaheni, tai pujion ni pamangakku, dohot rohakku, dohot nasa pabahenakku do Tuhan debata. Olak nion rudi saliling ni lilingna. Ali debata amanami nadi banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadinggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masyan na nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asaho parhasyak kami pilihanon. Pati buluhon harazaumu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asal lam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asal lam girgir hami mardok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata amanami para si rohana sumurung. Mauliate rohanami.
ala dipasangap ho guarmu di tengah-tengah nami, ala naung sahat tuhami barita nauli, napolin, nasian Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Dilehon ho dihami dalan hatiuron, dibuat ko hami sian haliluon tu dalan natigor, sian nahulum tu natiur, sian perhatubanan ni dosa tu pangoloyo di anakmu, gabi bangsom hami, jala hami gabi anak komu. Pupuji hami maho, ala toktong dohot dalam mangula barita nauli di hami. Hodo na mamilit akan naposom, na mabuan barita nauli na pulini tuhami. Tay paiyam manoposom na burju, pasu-pasu na sida di tengah-tengah nami. Tay lehon apul-apul dohok gogo tu na sida, asaw nang madili na sida mga juaju halak na dihuriami. Tay songgopi akka pardamita marhite-hite todim, asa marhiras ni roha na sida, asa mabaor siapa mangan na sida hata nasitongi, tongon hababaor ni aik stian mual na denggan, napasabam rohani na luja jalan na sorat. Mulu adong naposom di bagasan hagugutan, tibuma urupi na sida, asaw nang tarabat barita nauli. Tay lehom matuhuriam pinggol na tinggil, roha na sonang, asa di jalo na sida hata hanguluani. Unang lowas rohani sibuk namyon, mangalo sorop ni hatam, asalam ias kami, jala mangoloi di sudi paretam. Sayu nang lowas ro tu tonga-tongan huria maka perpuda haliluon, manang akka si jubajabi, manang persibalik mata, nanang mangaliluhod jolmai, mabuat tuhamagoan. Tagonan tugihon na sida tuhamu bau ni roha, mangoloi Yesus Kristus Tuhan nami. Asa moloso olo na sida tugummu, jalabuanommu Tuhan uluan, pada umana sida sian huriam, asa sonang huriami mangoloi ho. Tai pato tama huriam, lama bolokos sian na sida puda na sohasea, tai tuturi akka partohonat di huriam, asa diboto na sida mangaturhon na dinggat di tonga-tonga nami. Tai ramo tima akka na manggonggomi hami, jala tugu-tugu pikiran na sida, asa dohok na sida pasaut tolomo ni roham. Tahat tuho mahamyon, na magudang rodidak danak, na mora nang napugus, na martohonan rodi akka natorop, rodi sudi akka ruas di bagasan huriam. Ia mangulu manang mate pehami, tay hodo oloan nami, di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Alia manami na di banua gidjang, tay pinarbedia magwarmu, tay Roma harajaumu, tay saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gidjang. Lehom matuhami sedarion hanguluan siap hari. Te sama dosa nami, tongon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangagu.
pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala di pasaor homa damena tutodim. Amunak kadamang dainang doho nama doho ti minggu live streaming di bagas tabi. Sudi hami padita titua pangula perhobas song leader musik doho ti media sosial. Pasahaton selamat minggu reformasi madihita sadarion. Tuhat tama mamasu-masu hita saluhutna. Shalom, Tuhan memberkati.